Seng Kongres hagasngi ke bakal khot ya jingïalang paidbah Hamadan Malki ketah ke ar tarik rempang arja arpulai ke bakilapen bena bah ke jingïalang unwan ru Rahul Gandhi ubolong Vice President ke All India Congress Committee kala angnut bagi jaka ki bakilapen yang ki Shuki kin dap smam Henry ke klamlong satya kumta bat tangkat tukar ni por kila batha hi volunteers bakin lumno bat penyang yang ki Shuki syarut ya ke jingwan Rahul Gandhi ke Kongres kalau bu por khatwei beje men step Henry uklam syam lapoi biang por bat slam hadu kumba kan tatam ya kebaki he ke MPCC kila pensngau bakadai nakadaw jong jing slam ka flight kat badang ya ap yo Rahul la sakhiru baki nong penyat kila tem nag jing roi ban pensong shet ya ki paidbah berhaka ju kopor nag jing yo i ya ke jing dunai ha ke jing wan paidbah nag jing batha jogi noelam ke MPCC ki volunteers kila sedang ban lumno ek Shuki bat bu syarut jong ka madan kumban supentip ke seng Kongres kari ke wei nagi seng ke bala yo bha ban sensyar bon sen hapok ke jerla barahi por mabenswa haba ke Kongres kala penlong jingïalang ki jaka ki jadap smam Henry nadu ki senam bala dap lala ban ong baki dak kishen ki bangilyo i ban sakhi baka Kongres kala nangdu bor bat ru ke jingpet seng jong ki noelam ki bala syajet na ke seng syaki wei pat ki seng kala ban long ru ke wei nagi daw ba BJP promises to empower the people of Meghalaya by giving free treatment of up to ₹10 lakhs under Ayushman Bharat, housing and tap water connections for all the eligible beneficiaries. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya. Power cut free Meghalaya. Congress is committed to providing 24/7 uninterrupted electricity to every home and industry in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka Meghalaya TMC kan wanlam shapi ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kin thei haman la kilong yeng kum kala jingkershan bai banai hakane ka apnyo trek urempang Shan ya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC